Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apayan ba daw, agin indayon kamuklatan di tasirok ti mangga, kaslaawan mo't parikot mo. Mas dawak man king katuya. Iso abak-bakitan ta itsura, takanayon ka nga agparikaut. Amom kaday no anya ti parikot ka. Amo kasan nga umno day ta parikot mo tuya. Ha? Tapno amaw, sikatin numero 1 a parikot ka. Parikot mo ka now, natairak mait nga asawam. Ado pala tatiwag, no binis nga yan, tipo ka. Di ka man, oray nalaad ti kaaruba ako nam, tananakam. Nagwapo ti kaunggan na. Anya, apay nakitam ti kaunggan, day tayo bagbagan. Nagusob ka di dita sangwanam. Anya nagusto ba sasawam? Saan kala asado? Narugit pa'y ti panunot mo. Ala, ingkaki din agtrabaho. Saan laaday taagtog-tugaw aramidam? Ha? Addan sa ngamin letag mo. Anya latag mo ta sasawan. Apay ko matilitag. Trabaho, ti bagbagam. Ita, litag. Ti adda letag na. Masado ngagtrabaho. Ay, awan ti litag ko to yan. Dita ka malangay. Ay, apay ay. Kaslama din sa may titimplada tarupan. Ay, pagkunamait paray. At dala pa kariribuka. Masigurado ka kwarta ti parikot mo, paray. Kasta nga mingkay, ti parikot ka. Gusto ka, paray. Kwarta ti kadwa na parikot ti tao. Kunakon kay. Basta nakamisot ti tao. Amukaw ti parikot na. No amaw ti parikot ko. Amumat nga raw ti solusyon. Naglaka. Kumuyog ka kanya. Taintaman agdis kita. Anya? Ay. Di mo ko na nga intagtakaw. Ay, saan natakaw? Ngam ibagaking ka. Pagbiyagan ti sikap. Anya ko maday taasika, pare. Sumurot ka kanya. Tapno makita. Kwarog, apay akasla aburido ka. Ay, awan ngamin makukwartak, antay. Ingkaagpasada, tapno ada kwarta. Nagpasada ak, mabayag, sakbay ang makaurnungak iti kwarta, antay. Pangaramatam aya iti kwarta. At nakayat ko agatangain, ngamawan paggatang ka, antay. Umutang ako makinianggal, ngamawan might. No anya banday ta agatangham. Saan ka di amabalin, amaamuan? Gumatang ako may tibaro ang motor ka, antay. Katawan dametan ti motor ka, karag-karag ka now. Ay, imbagla jay karag-karag angam ti awan. Oh, at datan dito'y syudad, pare. Anya nga iti aramiden ta di tao'y. Ataw, ti bulbulong ngawit ko, pare. Ipagata, makaagas na kito yung bulbulaw. Agpay sukatay, ang makaagas na kita. Yang amo Ang idisplita. Ipukaw ta, ang makaagas na kito yung bulbulaw. Ay sinalbag ka. Pagkwartaan nga agpaysaw. Ngam ang mga numaduktalan da asan apod no ang makaagas na kita. Saan nga amo da kita tao da kito yung bulbulaw? Taga syudad da nga may. Ay, maamakak iti da ito nga aramiden ta, paray. Pero gimkitin ti agriyaw, tapno makaduta, pare. Ay, sige man laangan. Ay, umay kayon! At dadat-datlag ang makaagas a bulbulong ditoy. Gumatang kayo! Tamaagasan, dagiti saksakit ti bagbagiyaw! Umaluman paray, pasitan ti tao, anya itan ti aramiden ta. Anya pa nga, pare. Agawid ta na. Tenta bilangay, numano tinaglakwan ta, kadagiti uto-uto at tao. Uto-uto ko nam, ngam adamot na kay ranudan ta kadakwada. Nya nga, tiawag mo iti tawa na lakamalukaw. Saan ka di nga uto-utaw? Sabagay, ang amangan no agbalat at matlakadat at imadingar aramiden ta. Makaagas mo ta talaga dagiti bulbulang. Sabagay. Inton bigat, iti sabali manen alisaw, ti papananta.
Aglako tamanan ka dagiti bulbulong. Ay katwan na. Iso ang mangalak ka mo't iti bulbulaw. Ta mangalak may. Tapnod na daw. Agpautang ka man mo't iti sardinas, maumaray. Kaano ka kadi nga agbayad? Ang mga numabayag ka nga agbayad. No kumagsuswilduak, ibagak akatapusan. Ang saan mo? Kaano nga road? Saan ko ang maibaga? Saan ko ngamin nga ugali ti agkaray? No amok asaan ko ang masigurado? Mala, ikan ka man langan. Amok mo't nga agbayad ka no da kwartam. Thank you, Marikwaning. Ay na, jak ngamin amo no napanan ni Badungkaw. Barang adda maitid na kanyak akwarta. Pangalaan na kumamot ngay. Malaksid no napan nakitang dan. Ay sos, nagsaya atan ngay no napan nakitang dan. Imbaon ko itay bigat ama pa nagtrabaho. Nasuron kanya kat pinanawan na. Apay akas jay no daduma ni Badung Mau. Nalaing agumura. Kailangan taman. Numanutin na sa pulan tayo ta nagmalan, pare. Mayat mo't gayam tinapanunot mo apagkwartaan paray. Kung nagtumig king kakay. Pagbiyagan, tisikap. Ay, imbaglakit din ta nagsabat ta. Saan ko nga amo na ito'y apagbiyagan? Sana'y nga gungit kanyak ni Tuyang Kaw. Numaikak iti kwarta na. Uray ti asawak. Agtalnan wada kwarta nga itapal ko itingiwat na analaing asumao. No apay mo't ang iwat ti armas na kita, babaya. Numaminsan, kwarta ti agas tingiwat dagiti babae analaing asumao. Nalaingak ka talaga, anak ka panunot, iti pagkwartaan, pare. Isu alalaingan ta pa iti aglakaw. Tapno adda pa'y pagbingayan ta kwarta. Sumipngatan, nagkapwam. Anya pa'y ngay, inak nagirimidyo iti kwarta. Kasano aremedyaw tinaramid mo? Ay, saan kon nga ibaga? Ikan ka, iti kwarta. Tapno di mo mo't ko na nga awan ti sirbek nga asawa. Kaya't ko amaamuan no nangalaam iti kwarta. Ay, saan mo nga amuin? Yung kakidiluton, tilinaon to'y bayaw. Ha? Adamat ngagpaiso ba yung ma? Anya nga iti kargaday ta? Ay, kat kita, ma. Adda tinapay. Adda kape. Adda pagkapitan, itong bigat. Itaman pa'y ba daw? Imbag ano saan mo at tinakaw? Anye, apay, agtatakaw, ti panagrup-rupa. Kaisuna na taer to'y asawam. Di ka pa'y makapangpangan ni day. Di mo man baliktadan ti pasama. Oray mula imparparin tumangan tinagpakpakasi kanya. Anye, Apay adi ka matagtagaray, Kwarog. Gapo ka day, tawan niyang kalmaw. Di matla sumangpatayin ta umutak iti kwarta na. An-anwam ti kwarta nga utangaw. Sukatak ko matimutur ka. Awan ka di urnong mau. Nabayag kan ngagpaspasada. Kanawan mo't pamilyam. Awan mat urnong ka, kagawad. Iso nga raud. Itatawan pa'y asawam. Saan ka anak ornong? Di ad-adan no adda pamilyam. Isungarod nga wampay pamilya, narigatayin. Day nga tati makagapaw. Saan ka di agapo, takapsot ka nga agara. Yay, Agsarita taman itinalapat si Kabadong. Pangal-alaam iti gatgatang mo iti karne kan tinapay. Imutang ka kadimanan. apay, agrup-rupa ka di amang uta. Nangalaam nga raw. Ay, kitbukod ko matadiskarti ah. Isuasan mo nga ibagbaga nga awan sirbek. Imbagak lang dayi tadi ka mga min aggungunay nga agtrabahaw. Gamadamag kiti pagsayatan na, taimbagam, tuyang. Nagkita kami iti may sagayan. Kat napan kami, nakipurdiya. Sa dinaw tinakipurdiyaan niyaw. Saan mo nga amwain, no niya tinaramid mi jay. Intun bigat, mapan kami manay. papanam tataba daw. Ay kat inak man makipurdiya na. Tanod naman ng kwarta. Anya ka di ti trabaho.
Uray anya ditan na. Basta pagkwartaan. Tidakay, no saan na kwarta. Ay kimadina. Ay, ang mga numaymayat na ita pakipurdiyaan, tata. Mabalinti sumuraot. Wala nga tao ti kasapulan da jay. Da kami lang, kin Douglas. Ha? Anya nga iti trabaho yaw. Kwa. Aglakaw. Kasjay. Aglakaw kami iti agduduma. May mayat na ita nga ta. Ngam ti agpasada. Ay, diyak mo Sa anak mo nga agpaspasada. Ay, kasta ka day. Ay, nagrigat langit din ti agsapol iti kwarta. Nalakalaan ko araw, no nasirib ka. Ang awan ti amam, ay kinarigat Sa bali ti panagrungrungi iti may sa babayag matang itay Ay, bayam di nga girungi Tinaskay, kitkimatang itilako ta. Gimatang ngam nagdamag. Sinong batak lang matag iti dinamag na. Ha? Anya ka dinamag na. No tagaan uta kanaw. Anya kanaw ti pamanagnagta makaagas dagiti lako ta. Mairupaam ka day di ababay. Saan ta nakamasmart? Saan ko ang mabigbeg? Magkita kami manay. Sino nga taday di ababay? Isulang may dadasaludsod na. May papanitilak lako ta. Ay, saan ta napagsaritaan tayo dyan, babae? Maglako ta kitay. Kas dawak man iti day ta ababay. Kanya kumangay, ti bibiyang na, iti trabaho ta. Ay na. Nawadwad man ang tinaglakwan ta itangal daw, pari ba daw? Hey, wine paray. Hey, naglakakit ti mang loko iti tao ako na ngayon. Ngam no awan ti agpaluko, di awan mo't kwartata. Indakit mga alitag, duduma bulong Paglalaukin ta, tadtaden ta, tapnusan da madla. Harigla daw. Nagtultuloy akas taoy, mayata pagsapulan. Naglaka trabaho, sana makabanaw. Ngam numapan ka makiraab, ay na, nagriga. Ay, wala paray. Kaslata mo't la albularyo itan. Agtimtimplata iti agas ko naman. Saan lakas la, paray. Ah, Pud now, nga ilbularyaw. Kanayon mat arumwar ni badong mo. Anya ka diti trabaho na. Makipurpurdiya ka numit nga aglakaw, maray. Oh, imbagman, nakasarak nga rod iti trabaho na. Manipod pinagungta, takanayon laengen ang nakailad ijay indayawn. Napanmad nagbirok iti trabaho na. Ay kahit adda nga rod pagsayaatan ti panagunget mo Kaslakas ta nga ron, maray. Ay, no maminsan, masapol apalagipan ti asawa, asadot. Pudno day tayong baga, maray. No saan ko apinalagipan ni Badong? Saan ang naggunay? Ang, sa dino ti ayan ti trabaho na. Di na mo't imbaga. Basta dita sa bali a lugar, kuna naman. Dito'y taas si simbahan nga agpwisto, paray. Ato, ti tao di tayo. sige. Tayrugik man ti agayab kadag iti gumatang. Madamdamalaeng agpilan dagiti kunay nga mang tidmanay ni tinasaya at agasa. Amen nga da sa gubanit na. Umay kayo, tado tila ko may anabirtud nga agas. Naggapupay ijay abroad tiraman na. Uray nangina, tamaikat mo ti sa gubanit yo. Da kayo nga nan, adwang. Ha? Peke ti agas yung. Ha? Amuyo ka di, nga impa-examine ko tilakla ko yung agas. Kat saan ang makaagas? Inar-aramid yun lang. Ay. Anya ti kalintagam amang husga kada kamay. Saan ka nga ginlalaing si Kalakay? Kayat mo ka di nga ipakitakpay kan ka ti pamanaknak amay saak a pulis. Pulis. Pulis ka na. Ay. Pulis ka, ma'am. Ay, pangasyo ka di Tadi naktiliwain. Ay. Oray da ito'y kadwak titiliwin nyo, ma'am. Ha? Pirak. Ano. Kasimuro talaan kingkuana. Apay asak lang. Kat nagtulagan tamot na ito nga inaramid ta. Nagbingayan ta pa itigin awa.
Iso apagbingayan tamot at tidusa. Ay, sinalbag. Ay, Ay, yak amo akas to'y gayang tibunga ti aramid ta. Ay, Awanan ti adupay asao. ay. Sumurot kayo asi tatalugod. No diyo kayat adakdakas ti maganabyo. Ah, Gapula ang iti kwarta. Mangloko kayo iti padayo at tao. Ado tinagreklamo. Iso at tiniktikan kayo adwa. Ket napanaknakak amang lukloko kayo. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. saan kamot nga giduron, Chip? Tani, nakasipsip nga tiaglawlaw. Nagtakrot ka magtanjawn. Nagsipngat nga rod, mait. Uray asino mat mabutang iti kasipngatan. Apay nga min anasip ngayt. Katadamot street light iday. Awanan dagiti street light, Chip. Apay nga wantan. Di mo ayan nadamag. Abinarsak ni tata badong amin nga street lights. No kasta mabartak. Ay, isumot lagaya man nakasipsip ngayt. Ay, Chip. White lady samot dyan nakatakdar di igit ti kalsada, oh. Ah, ay wan. White lady talaga. Chip, anya iti aramiden ta? Ay, mabuti nga kinti white lady. Anya ti aramiden ta, Chip? Tumaraytan! Apay, pudno ang nagtartaray kayo idirabi idinapan kayo nagrunda? San ka day, kagawad? Ay, pudno, kagawad. Nagtartaray kami kini Chip. Ay, istoryahan na pailang, mate. Adda ngamin nakita mi a white lady, kagawad. Ah, white lady? Nakakitaan nyo iti white lady? Awan ka day, kagawad. Pudno mat, Chip. Imunakan tupay at imaray. Ngam si maruno ka, mate. Nilumbahan naktupay. Amin naman. Naa, takrot kayo matgayam at anod. Kunakman no naturod kayaw. White lady mo't dyan nakita mi ngamin. Abay ngamin kagawad. Tasan mo tin agsilaw dagiti street lights na yaw. Ay, di yu aya makita atunggal mabartag ni Kabadong pagpupudutan na abarsakan dagiti street lights dito'y barangay. Oh, di mat isutimbaga kin ka, Chip. Nagturad nga garamid iti madinitata ba daw? Gaputan muna nga wan ni Uncle Kao. Ay, badong. Apay arumor ka manang. uwi na, kasumip nga tayo. Apay nusumip nga. Ay, kita mumitin ah. Saan ka arumor? Ah, Mapan ka manin aginom. apay alapdan na nga eh. Tilanto manin aramidam no kasta mabartag ka. Binar sa barsak mau dagiti street lights dito'y barangay. Apay, di mo malagip day tangay naramid mau, ah. Amo ka. Inggagarak na dyan, abinarsa. Iso nga ita, nakasipsip ngutan taglawlaw. Bayam ah. Ano datarimaanin dagiti tanag. At dadalang mo dita, nakatugaw. No agronda kayo, agan-anad kayo Tani pari badong, agbarsak no kasjay anabartek. Unngaraw, antay. Ay, nakasipsip nget ti aglawlaw. Gapo iti panagbarsa-barsak na kadagiti street lights. Iso nga rod na mabutang kami na mapanagrunda. Ay, apay mabuteng kayo. Awan lang ni uncle mo, mabuteng kayo. Awan mo't nga min silaw. Nungay parang manan kada kami di white lady. Nagkuna nga da white lady. At da nakita may antay. Kat, kasano nga rudan da ito barangay tayo, no saan kayo nga agronda? Bayan nyo ani tata badong ti agrunda. Rinabiimat arumura na bartay. Iso nga rod anasken nga agronda kayo. Tama nga no adan tumanen kalukwan nga aramiden na. Ay, unan niya. Ay, dinadaol na amin nga street lights. Un nga raw. Sige. Agrunda kami atano dito'y barangay tayaw. Uray nasip ngay. Chip, si kansalangan ti mangituloy iti ronda. Ha? Tapay. Makatrang-trang kaso aksamot tayo. Ha? Si kamay. Nasipngot lang. Makatrang-trang kaso kan. Win, Chip, nabara ako. Uray dapadapan nak. Nan?
Saan kamot ang nabara? Ada masabat ta ka, Precip. Awan, panunot mo lang dayta. Anyay nga ron dayta masabat ta. Tao mo't amagbag na. Kapre ang magbag na. Saan? Tao dayta. Wino saan? Aswang dayta. Ang daya mo't aswang. Kita mo, agtumba-tumba amag na. Hoy, saka! Sa dino nga di pangiturungan kanya. Ninat gayam tataba daw. Nagtumot kan ka. Tatabadaw, nabartag ka manain. Sika ka di tayo takwarag. Wine, tatabadaw. Agrun-runda kami kini John. Uray na sipngait. Siglat tati panagrundami. Ngamin, binarsak mo mat amin nga street lights. Nagkuna binarsak ka. Ado ti mang ibagbaga, tataba daw. Ha? Apay nga binarsak mo, tatabadaw. Kaya't ko aruruday ni Uncle Mau. Katawan mo't ni Uncle Kaw. At damot na panan na. Ay, awan na ya. Ay, perjik mangarod dagiti alat dito yung kalsada. Ay, madimot tata. Ingkarkarigatan mi nga inaramid dagita nga alad. Ah, Kan may sa, ginastusan ti barangay dayta. ay kinasaya at ano kasta. At naganas na mabirday. Ninay. Eh, Di kayag pirdi tataba daw. Anya nga taramidan ta, Chip. Kaya't na matapirdiyan dagiti alad. Wan nga raw. Alangan nga ipalubos talatan. Ay sana. anya di pagtungtungtungan nyo dita. Awan tataba daw. Iramandak mo da. Wano, siyak samay, ti pag-istorya niya. Ay, badaw. Anyaman ti pinirdi maun idirabii anabartek ka, Awan mo't malagip ka. Adda, apay kumadi mo malagay. Ti plano, mapan ko perjay, dagiti alat, dita kalsada. Ay di mor aramiden day tabadong. Tauray siya ketimulong ak anang itarimaan ka dagita nga alad. Pagpapintas iti barangay dagita. Pagpapintas nga, dadailat. Awan, ti makalapid ka niya. Ado kami amang guraken ka no aramidem day ta. Ay, oray mang gumura kayo amin. Anya mo ti bibiyang ko ngay. At damot kano plano ni Kabatong amang perde kadagiti alad nga inararamid tayo, Maray. Nay, apay ngay. Kakaiso na apimbintas ti barangay tayo. Idi adda dagita nga alad. Napinturan da pay nga men, kanamulaan da iti na duma-duma asabong. Iso anagmayat akitaan. Ay, win nga rod Yung apay apirjen na. Dadaol san ti ulo da at tao. Saan tayo lang nga ruden nagtagtagare. Idi binarsak na dagiti street lights. Awan tumat nga min kabuteng na. Ay, dagiti ngay tanod. Kabuteng na dagiti tanod? Dagiti kit di tanod ati mabuteng kan kuana. Apay ko maakabuteng da kat laklakayanan ni Pari Badong. Jakman amo kadagiti tanod, no apay akabuteng da ni Kabadong. Ay, mamartak Pari Badong. Ngam isukit din ti kabuteng da. Da kayo atanod. Makita yun, dahito yung style ko adumanag. Kasay. Chip. Kaslamot istel ni Jackie chan ti panagdanog na. Style lang, mate. Tatabadaw. Padasa man ti dumanaw, no talagamot lang na pigsa ti danog mau. Pangipadasa nga eh. Asino ka na kayo, ti kaya na ti madanaw? Ni Jun lang nga, tatabadaw. Ha? Apay asak nga, Chip. Iparaman ko mangking ka, no kasano ti kadagsan dagiti ima ka dumanag? Ay, sana tataba daw. Sana sakti pang ipadasam. Sige, tatabadaw. Tangilak ni John, tadanugang. Ay, sige man. Jacket ni Madanog. Sana. Nalpasain. Nalpas ka naon. Dinanog na kan, John. Ha? Awan matinariknak. Kasla ka mo nagsipat iti lamaw. Ha? Awan matinarik na kadanog mo. Tataba daw. Anya? Wangag paisaw, tatabadaw. Kasla sipat lang, matinangig ka. Iso day jayan, tidanog mau. Kapigsa na danog ko day jayain. Nasaksakit pa iti kadal ni nanang kaw. Kapoy kamot gam adumanog, tatabadaw. Kunak man no nalaing ka. Nasken alapdan nyo ti plano ni Pari Badong amang dadael kadagiti alad.
Tanagrigrigatan tayo ngay nararamid dagijay. Wanan tay, lapdan niya talaga. Amangan no intun mabartak no rabi kat dadaulan nan dagijay nga alad. Agronda kami intun rabi ay. Rumbeng laeng. Apay, kabutang yu aya. Saan? Apay kumakabutang may, katlaklakayanain. Katwin mait, nalastog laeng nga agsasao. Angam kinapudno na, takrot dayjay. Di nanto pa yan mo ti dumanaw. Makadanog pa'y aya dayjay katlaklakayan nga rudan. Kay sumiti palpalastog na nga may. Di kinalaing na kanu dumanaw. Apay, di mo malagip, idinagdinanog dakan ni Uncle Mau. Ay, wanan niya. San mo't adimanon ti danog na kini uncle ka? Iso nga rod ako nak, asaan arumbang akabuteng yo ni tatayo abadong. Wanan tay. Isukit di ati butbut ninyo. Ay, takrot ni pari badong. Kat no kabuteng namin, ultimo aniniwan na. Ay namaray, baybay akon ni badong ko. Taisun tumit laeng adinak dengdenggan, oray namin anukon abinagbagan. Ay, talaga asaan na kaadengdenggan, mare. Naumakpay kit din amang bagbagakan kwa na. Ay, uray asinumat talaga ang mauma ka. Iso Ay. alapdam. Tanay, plano na kano adadaulan dagiti alad amang papapintas dito barangay tayo. Imbagak meten adi na dadaulan, agam ipapilit na latamag. Ay, makaungat akan kwa na ni Inteng no ipapilit na dayta. Ay kat makaamumeten ay tibiyag na maray. Ay, sigurado nga agungat to ni Inteng. Tanay, saan la dagiti alad ti dadaulan na? Tanay, dagiti street lights talaga adinadaulnan. Kitaan tayo man no anya ti maaramidan dagiti tanaw tapno maprotektaran da ito barangay tayaw. Itataawan ni Kapitan Maray. Agronda taman na yung jaon. Ngumapay day tapuraw nga ulays. Kat, pagulis ko kabayatan ti panagrundata. Ulis pa'y mo't day tayo inalam. Sapay puraw. Tano makaturturugak, di ada pagulis ko. Ay sana maturog ti aramidan ta. Nasken asiririing ta. Uray apagbiit lang nga panagtuglip mo't Sana ya mabalain. San nga rin na mabalain? Kasano ka makapagrundangay no maturog ka mait? Kita mo dayta sumungad. Agdiwar mait. Ay, nabartak mananday ta. Ninsamot tataba daw. Tatabadong! Papanam! White Liday! White Liday! White lady, ti panangkita na kanyak, chik. Kat mabuting matgamit ti white lady. Asit gamang kitay. Tapno at mabutang. Ay, wala niya. Ay. Badong! Ayaw, masasinag to White Lady dito ay agaw. Badong! Ay, sos! Siyak, ti white lady. Agsaupay gayam! Ay, taray pa daw! Kamatan ka, Badong! Oray sa dino ti papanam! Ay, taray pa daw! Partakam dito malay! Unno gayam ti bagbagata White Lady! Umaya kun Badong! Mang mga anak itilakay! Ay, tuyang! Lukatam diri daw! Tuyang! Ay, daras ma! Na, apay ay akas ka lang nakakita iti alalya. Ay, pasalagan ako na! Ay, rikom mo dagos na itari daw! Darasay man daw White Lady! Ayan ti White Lady. Ay, kamkamatin na tuyang! Ah. Kamkamatin na! Ay, nakurso na daan na ka ti White Lady. Dayta ka nga main, tanausam ka arumar iti rabay. Ita, agkatawa ka pa ilang, mate. Irikom mo na tayo tari daw! Ay, sos badong. Ha! Adag pa'y so White Lady amang kamkamat kun ka! White Lady! Umay ka! Ada dito'y ni badong ka! Ay, irikom mo na ako, naknay! Ay, di naman gunbun ng tuyang! Ay, badong! Kunak man no awan ka butang ma. White Lady lang, kasta una yan na nervyos ma. Nagmayat gaya mabutbut nga ni Tata Badong, Chip. White lady lagayam ti kabutang na.
Permi ti taray na itay. Kinamat ko aging gay balay da kahit. Isumahinton sumarunaw. But ngan tamanain. Wain, amutan wanya ti kabutang na. Oh, sumipngat manan ba daw? Rumwar kan samay. Nagkunaking ka. Kano ka darabi arumwar ka ama panagin inaw. Ay saan itan tuyak? Narigatay. Ang mga numasabat kumanan day white liday. Ay kat sigurado nga urayan na kanday jay. Ay di tuyak langin balay. Ad-adan, asurot-surotan na ka. No dadaulam dagiti aramid mi nga alad. Ay saanay. Saan ko napirjay dagita nga alat? Kano iso ti planong nga ramidan? Awanan ti plano kakasta, tuyak. Nay, apay day ta resibong ipagpakita, marikuanak. Isuday ta tibaya dagiti binarbarsak mo nga street light. Nay. Nagadan? Kadugayam ti pinerdi masilaw. No di mo ko mapinerdi dagiti silaw. Nalawag ko mati aglawlaw, kat saan ka makakita iti white lady. Ha? Kun saan nakamot akamatan ti white lady. Bayadam dagita, tanasken ama itarimaan sakbay sumangpet ni kapitan. Agungot dayjay no maamuan na anaperde dagiti street lights. Aw, agrunda tamanain. Ngam inalamanan day tapuraw nga ulays. Una, tapang butang kumanan kini tatabadong nurumwar anabardag, chip. Ayunan niya. Bagay ko matlaang tagbalin na white lady, chip. Nakabutbuti nga kadimot laang, Wen mate, isungarod a kinabuteng na kanitata ba daw? Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay nabadaw, nagmamayat dagiti mula ta abalatong ken utaw. Sapay kumata saan da madadadaal. Noan laki di timang pirday. Sigurado ti mapaglakwan ta. Ikanta iti pagkalatkatan da, tapno masigod. Una, inak ibaklay, dagiti inala kapag kalatkat. Taiso, ti usarin ta. Kayat mo asawan, adan inalam, apakalat ka. Ay una, siyak pa'y ti kunam. Saan ko anay danon di taoy? Imbatik ijayan ti kalapaw. Nala, ingka nga rod alaanan, taga-ikak pa itigid na. Wine, inakalanay, tagpakalatkatan. Lakay, apay nga imbulos mo ti kalding. Una, tapno agarab, masapol nga ibulos ko. Tapno mabsug akanayon, kat saan ako mutong. Angam nagadu amula dagiti kaaruba. Kasano, no dadaulan na. Uray tawan mo't dagiti ka aruba ita, adda na pananda. Nakita ka nakarikap ti balayda. Ay, sana nasayati kasta pa nagpampanunot. Kaasimot dagiti madadaulan iti mula. Apay ati mulat ti sabali ti panunutem. Ti kalding takit di ati panunutem. Amang ano kumutong da. Ay, angam kababain kadagiti kaaruba no madadaol ti mula da. Bayam dagiti ka aruba. Awan mo't pa kay ranudan kadakwada. Kahit adamat nga rod pakairanudan daken ka. Bayam ka di ida ko nakmait. Ti pagsayaatan ta, ti ipangpangruna ta. Nay, apay ngay. Kastoy mo't timula tatuyan. Nujak agbiddaw, kalding tinagarab kadagitaw. Ay, sayang ti utong kun balatong ta. Awan mo ti kalding nga nadanon ko di tayo. Tabit nga idinabsugdan akat pimanaw dan. Ay sayang pa'y ti sitaw kan balataw. Ninamnama nga dailakaw. Saan may takalding ti sabali at tao ti nairanaw. Sino nga tati akin kaldaing timay nangan? Ay, sinalbagkit day. Amuda nga damula. Agibulos da iti tarakanda. Makitak laeng nga dapay umay akalding ditaw. Jaklamon ti sawa. Pakipagodyuman dagiti kalding yaw ta inarab da dagiti mulamay. Imbag kidi ata saan da nga inibos. Nakitam ka de, at ti kalding may tinagarab iti mulayaw, nana? Saan may abambantayan ti mulamay? Adaw ti pakakumikuman may. Apay nga rod apapa ipagud mo ti kalding me. Ruot mo ti kankanenda.
Saan mo't atimulayo? Ngamangan matikaldeng itimula. Amangan no napandaki di inarab dagiti mula may. Sayang pay. Ay saan? Nasingpot dagiti kalding may. Saan da mangan itimula? Kasta, saan da amang mangan itimula? Wain, saan da kayat timula? Ruot lang tikang kaninda, tananakam da. Nakakita amot iti kaldeng at danakam na asaan amangan itimula. Dagi jay nga rod kalding may. Amu dati sao. Saan da amangan itimula kunak tumay? Apaya kasta tila nga masimang pay. Kas kala napukawan. Imbagak di ta kaaruba nga ipagudda dagiti kalding da. Tamangan no kananda dagiti mula. Nasayaat may no imbagam. Tapno didan ibulos dagiti dingunda. Ay, nga masurunak. Takuna naki din nga dakanon nakam dagiti kalding da. Saan dakano amang mangan iti mula? Anya, apay adan na nakmanakaldeng. Tamo na alis yan timula. Iso nga rod ang masurunak iti dayjay akaaruba. Saan da ngagmulmula kay? Iso adida mo tirigat ti agmula. Awan asida iti padada tao. Ay masapol na bantayan timula no kasta. Anya pa'y ngay. Ang imbes ang makatrabaho ta iti sa balay. Saanon tatimot agbantay taramidon ta. Nadamag ko akin nan kano dagiti kalding timula danana tuyang kantada ba daw? Saan da mo't akin na namin? Rin naman ang dalaan. Ken saan da nga mo? Akalding tatinangan. Angam kaasi damay. Iso nga ipagud mo dagiti kalding. Anya nga ipagod? Kakaiso na alumuklok magda. Ipagod mo kit din. Ay na, sigurado asublian da akanan dagiti nabatay. Saan damot nga ibusin? Dagiti la ugot timula dati kaninda. Win ang maapiktaran ti panagbunga da. Kumudidit ti araban ti kalding. Uray kumudidit. Basta saan ako mudidit ti kalding kaw. Awang parikot. Ay, unay kan. Ay, maditi kasta akababalin mo, lakay. Anya amade? Oy, sakbay a panunutam ti sabali. Ti bukod mo apagsayaatan ti panunutam. Nay, nanatuyang. Basit matinyudong nyo itaan natang. Ay, wan nga rod ko araw. Kasanaw kinan mo't dagiti kaldeng. Ha? Impakan mo iti kalding dagiti mulam? Kumaano kalding may? Saan mag? Anya? Kat no adda ordinansa ti barangay tayaw, anas kan ama ipagud amin ading wine. At damat mangibaga asaan kano akanan ti kalding ti mula. Taruot laeng ti kanon na. Ay? No siyak ti adda mula na. Jak ipalubos nga ibulos dagiti karubak ti kalding da, nana. Kumaa ngem addamet nabangad. Di dapay agipagawd. Bayanyaw, no sumangpet ni angkel ko ngayon teng, ibagak dahi tawin, nana. Ay wan man kwaraw tapno maaksyonan. Inak ko maibaga kin ni kapitan ti may papan iti kalding ti karuba. Ngem awan met gayam. Apay awan pay lagayam. Day tamot ti kuna ni kwaraw. Heh, inton kwan matangrak dagita kaldeng na masalama akida. Saan? Barang ipaguddan tumula ang dagiti kalding da. Why? Yung kasaritak tumampay dagita akaruba. Kaano nga taya sumangpet ni kapitan ta iyuman day tawil. Ita mampayasan na ngayon baga tinapanan na. Amangan no saan kayo ang nagkita sakbay apimanaw, iso atina na ibagakan ka. Pangaasi man tay pagudyo ti kalding yaw. Tagmulak manay ni tinatnatay. Nakapagod damat tata. Sa may sa, ibagakan ka saan akaya ti kalding mi timulam? Ruot ti kang kaninda. Ay nagsayaat kiday ta kaldingay. No saan ang mga nitimula. At dangamin na kam dagiti kalding ko. No adda nakam da. Saan da kumakinan dagitimula may? Nakitam ka di ati kalding ko tinangan kadagiti mulam. Why, nakita. Pasaray ibulos mo. Ulitak saan akayat dagiti kalding ko timulam? Mawatam tata. Anya.
Maray, naku na ni Kwarog abasit ka no tinyudong mo anateng, takinan dagiti kaldeng. Ay, pudno day tamaray. Nabangad nga may dagiti karuba may. Ibulos da dagiti kalding da. Kano damot ordinansa tayaw, nga awan ti bulos a kaldeng, taado matimula. Rason da, asaan ka no akayat ti kalding da timula. Ruot ka no ti kanunda. Ay unay daytan nga ugali ti kakaaruba. Nagalas. Inton sumangpet ni Kapitan, iso ko mati makisarita. Bareng kabainda. Ay bareng Maray. Imbagak ka ni Kwarog apadasen na akasarita. Diyak mo no nakasaunan. Nagpuskol matiro panaday ta akaaruba. Saan nga umno tirason na? Aw, duraw. Imbag ta na sabat ka. At ako maibagakan ka. Anya data, Chief? Pagsayaatan wano pagdaksan? Pagsayatan ti adanakam na. Pagdaksan may ti awan konsiderasyon na. Saan ka maawatan, Chief? Ilawlawag mo man. Di met adda ordinansa tayo iti barangay. Amasapol ama ipagod ti dingwain tag perdida iti mula ti akin mula. Isumat. Pagudmet dagiti kalding ko. Uraing kakitain. Adda talida. Adda talida ka now. Hanggang saan ana ipagawd. Nakabulos da kat guyod-guyod da ti talida. Ay, naukas siguro. Isu aguyod-guyod dati talida ako nam, Chief. Yay. Agmula tamanan, ngam into nagtubaw, masapol abantayan, tapno saan manen akanen dagita akaldeng. Kapilitan na kasta. No adda makita ka kaldeng. Iguyod ko nga ipanidya barangay hall. Mamulta ti aking kaldeng. Mayat sa ngagpaisaw, tapno saan amarwam ti akin kaldeng. Ayun na. Talaga kasta ti aramiday. Ngam sakbay ngagmulat ha. Agkali ka pa'y iti bubawon. Datay naunag. Ta iso ti pangalaan ta iti pagsibaw. Wayne, imbaga kon ken ni Sandro. Tao may nagtulungan amang kalay. Ken mangipalawa. Tamno bastante ti danom. May mayat sa nga agpaiso no nalawa. Tapno ado ti danom na. Nasao ni Sandro nga may tumulong. Tapno makasakdon tumay. No adda kadwata a makasapol iti danaw. Masapol nga rod anaunag ken nalawa. Tapno saan tayo a maibusan. Uy, mayat ata ba daw? Nalawa kan naunag ti kinaliw a pagtaudan ti pagsibugyaw. Wayne, kwarog. Uray adu kami ngagpasusaw. Babain iti house. Bastante lata. Asidagak lako man ditawi. Makisusupak met iti pagsibugkaw. Ay ket anusam ti gumatang iti atid dugahos Tapno makadanon may iti ayan ti pagmulaan. Ha? Aywan ngagpaison niya. No agsisilpo ti mano arulyaw. Makadanon iti pagmulmulaak. Uy, mayat timbaga matata. Wayne, kasta ti remedyo na. Kwarog. Sige man nga raw, tagumatak man iti huskaw. Makamulak matayin, tadandanom apagsibugkaw. Kwarog, kasla naragsak kamot nga agrubrubwat. Ay, inak gumatang iti house. Tadan pagtaudan ti padanom kaw. Ay, sa dino ti pagtaudan ti danom. Nagpakali ni tata ba dong itinalawa kan naunag abobon? Ay, ado ti danom na. Ay, imbagman. Saan dan aparikot ti danom no kasta? Kan may rano dakpay anday. Uray ni tata Sandraw. Nagpasusupmat iti danom na ijay. Ado kayo ama iranod nga rod no kasta. Wanantay. Isungay na kung gumatang iti house. Ay na, saan mo nga ibulos dagiti kaldeng? Ado tagriri. Bayam ida. Uray tal daw mat. Di da makita. Ngay bulos kumanan dagiti kalding kao. Uray saan da makita? No makaperdi damot iti mula. Santa mo tamula? Apa ati mula da ti panunutem. Ti pan nakabsog dagiti kalding ta tinapatag. Nga uray agdadaal da iti mula? Iba ti damot ti puun ti mula. Saan damot akanin amin? Ibati da nga maperdi ti mula kunakmanan. Naglisi ka man kinde. Tayo na kun ibulos dagiti kalding ko.
Namin adaw anak kisarita ni Tata Badong nga ipagod mo. Ang amita, ibulos mo manan. Ano ko ma? Nakita nga da na panandakin ni Nana Tuyang. Nagkuyog da api manaw. Anya nga tatyada iti o nagtinalawa abuban. Tuyang! Napay! Ne, anya ti tantanawam di tatawa. Mas daawak nga rod. At damay kasla tumtumpaw. Anya nga dayta. Nan, kita man. Ha? Ay, sus! Kaslamot kaldang! Ha? Kaldeng! Ay, ang mga no nagdidinurunda. Kit natin nagda iti bubon. No saan abulos dagita kaldang? Saan da kumanatin nag? Agpaisot ako nam, Tuyang. No saan nabulos? Saan da na pandita nalawa pagpasusupan iti danaw? Ala, inkaibaga iti aking kaldang. Tamapan na iyaon ti kalding na. Pagta nakita ka, si kaabangan na tao. Oh, apay ka di manayin. Tatabadong. Tay sumangpit ka may. Natanawak nga dakaldeng at tumtumpaw iti pagsibsibog may. Ha? Hingga kitain no kalding mo dagijay. Sulpeng. Anya? Kalding at tumtumpaw ko na yo? Wen nga raw. No saan mo nga imbolaws? Saan anapan naglamas dagiti sinalbag a kaldeng? Ha? Gunggo ti sinalbag nga aking kalding Kasi pa iti kaldeng. Ay, inakman kitain. Ay, saan kamit siguro nga gibolos iti kalding mau? No, dapay na pati Pag nakmam daytan. Rumbang ngamin asurutan nyo ti ordinansa. Amay parit ti agibulos kadagiti dingon nyo. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junren. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangan. No maminsan, saan nadakkel a problema ti mangrugi iti riribok ti maysa a barangay. Mabali na mangrugi laeng iti maysa a kalsding a naibulos, iti maysa a tao akayat na tinalaka a kwarta. Wenno iti maysa a streetlight a pinirdiga po iti kinolbod ken kinakulit. Ngem no mapalubosan dagita a basit a banag saan laeng amula, kwarta, wenno silaw ti mapukaw. Mairaman mitital na ti panagtalik dagiti tattao. Ken ti seguridad ti entero a komunidad. Ket daytoy ti makita tayo kadagiti na pasamak iti barangay ni Kapitan Enteng, ta iti talo a nagduduma a problema, may maysa ti agsubli a saludsod, kasano no ti maysa a tao. Ti bukod na laeng a pagsayatan ti panunuten na, ket dagiti dadduma ti agsagaba iti resulta. Mangrugi tayo iti problema kadagiti mula. Nasayaat ko ti panagduras dagiti balatong sitaw ken dadduma pay amula, para iti maysa nga agmula saan na simple laeng atanem dagita. Adda oras, pigsa ken anos anay kabil idiyay daga. Kada sabong ken kada bunga ket resulta ti panagtrabaho. Isu nga nalaka amawatan no apay, ang makapasakit no mapukaw dagita gapulaeng iti panagbaybay at isabali. Ngam dayta mismo tinapasamak idi na ibulos dagiti kalding, iti lugar ket nakadanon da iti mula dagiti karuba. Tinakaskas daaw saan pay adagos a bigbigen ti problema ti akin kalding. Imbes a kitaen na no adda na pirdi ken no kasano a masolbar, kasla kayat na pay nga ibaba ti kinadagsen ti napasamak. Adda rason na adagiti kalding ket truot laeng kano ti kayat da, wenno saan da kano nga aginteres iti mula. Ngem dayta nga argumento ket awan ti pateg no adda mismo dagiti napektara na tanem. Saan a mabalin nga ibaga nga awan ti problema gapulaeng takasta ti kayat mo apatien. No adda animal mo, responsibilidad mo ti siguraduan na saan ang makaperdi iti sanisu at isabali. Di tapay laeng makita ti kang runaan ariribok. Ti maysa ataw ket panunuten na ti kinawayawaya ti bukod na nga animal. Ngem ti karubana ket panunuten na no adda pay anyan da kalpasan ti panagpaspastrek dagiti kalding.
Para iti akin kalding mabali na kasla simple laeng a panangipugod panang bantay, wenno panang sigurado asaan na makabulos ti tali. Ngem para iti agmula, day tatimang salaknib iti nabayag a panagtrabaho na. Agsabling-sabling ti reklamo, sayang dagiti balatong, sayang dagiti sitaw, sayang ti panagbannog. Ket saan met anarigat ti kigdaw dagiti karuba. Saan da nga ibagbaga nga ikaten dagiti kalding. Ti kayat dalaeng kiti pugod dagita tapno saan nga agturong iti mula. Dayta ti punto anasasya at kitain ditoy. Ti ordinansa ket saan na naaramid tapno parigaten ti tao nga agtaraken iti animal. Naaramid da itagaputan no addaag na iti komunidad. Masapul nga adda paglintegan amang protektar iti karbengan ti tunggal maysa. Idi sumrek ti barangay iti problema na ilawlawag nga adda ordinansa maipanggep kadagiti animal asaan ang mabalin nga ibulos laeng no mabalinda amang perdi iti mula ti sabali. Isu nga masapul nga ipugod dagiti kalding. Ket no makita manen a nakabulos, mabalin nga alaen ken ipan iti barangay tapno adda pan nakabigbig ti responsibilidad ti akin animal. Napatig day tatano awan ti mangipatumpal iti linteg dagiti responsable at tao ti agbalin a kawawa. Isipem ti maysa nga agmula nga agriing anasapa, agdalos iti talon, agdidilig agtalon ken agururay nga agbunga ti tanem na. Kalpasan na, iti may salaeng arabi iwen no may salaeng nga kanito a panagbaybay at isabali, makita na nga adda na pirdi. Ket timang perdi, ibaga na laeng, animal met laeng dayta. Saan na patas dayta? Ngem adda pay maysa a makita ditoy. Ti panang liklik iti responsibilidad babae ni ti adu arason. Mabalin kano ana ukas ti tali, mabalin kano ana kaguyot ti kalding, mabalin kano asaan ana kita nga nakabulos, posible amin dagita. Ngem uray pudno dagita. Saan ang maikat ti responsibilidad? No nalaka ang maikat ti tali, masapula tarimaanin. No napigsa ti kalding, masapul amas na talget ti pangipugudan. No saan ang mabantayan, masapul nga adda sa bali assist sistema. Ti solusyon ket saan a panang pilit nga awan ti problema, no dikit panangaramit tapno saanin a mapasamakmanin. Ket daita ti kaya ti pakita ni Kapitan Enteng iti panakisarita na kadagiti agnaid. Saan laeng ang mapanagbaga no asino ti adda biddut. Masapulmet nga ipakita no aniya ti aramiden iti sumaruno, no adda mula protektaran, no adda animal. Taraken a responsable, no adda ordinansa suruten. Saan nagaputa kaya ti kapitan a kontrolen ti tunggal banag, no di ket dayta laeng ti wagas tapno saan nga agdidinadag sen dagiti karuba. Ngem uray kalpasasan ti ballaag, adda pay laeng ti panagduadua no talagada nga ipugod dagiti kalding. Ket idi makita manen dagiti animal iti ruar, isu ti nang ipakita nga saan ang makaanay ti panagsao laeng. No ti tao ket saan na kayat nga usaren ti kinaawat na, ti ordinansa ti mangipalagip ken kuana. Ragsakwen nakakakatawa ti tono ti istorya iti daduma apaset. Ngem ti leksyon ket seryoso. No adda bukod mo, responsibilidad mo met ti epekto dayta iti daduma. Ket dayto a tema ti agtultuloy iti sumaruno pasamak. Ngem saan ya nakalding ti problema? Kwarta meten, adda tao anabannog iti panagururay iti base takita. Kayat na tinapardas, kayat na ti wagas asaan nakasapulan tinabayaga panagpasada, panagtrabaho, wenno panagurnong. Ket idi adda nang ipakita ken kuana iti may sa diskarte. Kasla dayta ti sagot iti amin a parikot na. Ni badong ket makita a nagururay iti wagas nga makaala iti kwarta a napardas. Ti normal at trabaho para ken kuana ket kasla na bayag ti resulta. Agpasada ka mabannog ka urayem ti bayad. Agtrabaho ka urayem ti suweldo. Ket no adda tao kanayo na nakatutok iti kasano nga agkuarta a napardas. Nalaka a maalilaw iti maysa a plano a kasla na sayaat idi ay rugi. Adda kakaduana anang ipakita iti maibilang a pagbiyagan. Bulbulong ken na dumaduma aramot ti usarenda, agaramid da iti produkto ket ilako da akasla agas. Dita pay laeng, adda ko masaludsod ni Badong. Pudno kadi ang makagas daytoy, adda kadi mang paneknek na talged da kadi iti tao. Ngem ti kang runaan ang masukimat na ket saan na dayta. Ti makita na ket ti posibilidad ti kuarta. Ket dayta ti peligro no ti kayat mo laeng ket kita. No ti produkto ket sapatos, bado wenno daduma a normal a banag, adda ta responsibilidad iti quality. Ngem no agas ti ibagbaga mo nga ilaklako, dakdakkel ti responsibilidad. Tati gumatang ket saan laeng amang ted iti kuarta. Mabalin nga ited na, titalik na, ken ti salunat na. Nang rugi da nga aglakla ko mangawis kadagiti tattao, ket ipakita dati produkto akasla adda kabailan na ang mga gas iti nagduduma a sakit. Adda pa'y panangipakita ang naggapu kano iti sabali a lugar wenno kasla espesyal tinagtaudan na tapno na saysaya at ti panakakita dagiti gumatang. Ket dito'y makitam ti panagbaliw, ti diskarte iti panangalilaw.
Saanen a simpleng panagbirok iti pagbiagan. Tano amoyo at iagas ket inaramidyo laeng iti bukodyo. Ngem ibagayo iti gumatang asabali tinagtawdan na ken adda kabailan na asaan yo met mapaniknekan. Saanen dayta a normal a panaglako. Inaramidyo ti panagtalik dagiti tattao a pagkwartaan. Mabalin a iti panunot ni Badong iti rugi kasla awan ti dakkel a problema. No gumatang da kwartata no saan awan. Ngem saan nakasta ti realidad. Adda tattao agumatang iti agas gapu ta adda marikrinada adda marigatan, adda mangnamnama iti panakaagas. No falsa ti impormasyon a maited kadakuada, saan laeng a kwarta ti mapukaw. Mabalin met a maitantan ti umno a panagpaagas. Ket uray iti uneg ti pamilya makita ti riribuk. Adda sa ludsod no sa dino ti papanan ni Badong no ani ati trabaho na, no apay akasla adda manen na limed a diskarte. Dayta saan laeng a panagungot ti asawa wenno kakabagian. Mabali na bunga dayta tinapalabas a kababalin ni Badong a kanayon nga agbirok iti nalaka awagas. No ti tao ket namin adu a mga ramid iti panagkedked wenno panangallilaw. Uray no maminsan adda na pintas a plano. Narigat metten ti daduma nga agtalik. Ngem ni Badong ket agtultuloy para ken kuana no adda kwarta a sumrek kasla napudno ti plano ket daita ti maysa kadagiti kadawyan a biddut. Ti panagkita iti kita ket saan na pamaneknek analinteg ti aramid. Adda adu asaan nga umno awaga sa mabalin amang ted iti naparda sa kwarta ngim adda latta aldaw adumteng ti resulta. Idi adda lalaki asimango kadaku ada kabayatan nga aglaklako da nasukimat ti pudno. Ti aga sa mailaklako da ket na ipa-examinin ket na ibaga asaan dayta ti ibagbaga da iti publiko. Adda reklamo ket saan laeng amay sa tinaallilaw. Dita na ammo anda nga adda pulis amang suksukimat iti aramidda. Nabaliwan dagos ti tono. Idi damo na pigsa ti panangawis kadagiti gumatang. Nasarita da akas ladakkel ti kabaelan ti produkto. Ngem idi sumrek ti pulis ken naibaga nga adda dagiti agreklamo napukaw ti kinatalget ti diskarte. Ti kakadua na ket saan meta makalibrek? Kadua daan nagtulnog iti plano ken dua daan nangibingay iti ganansiya. Ket daita ti umno apunto ti istorya no dua kayo ang nagbingay iti kita manipud iti saan nga umno a trabaho, dua kayo met ang mabalin amang sango iti resulta. Saan ang mabalin nga iti oras ti kuarta ket kaduak dayta. Ngem iti oras ti parikut ket isulaeng ti responsabli. Ti panakikadua iti maysa a plano ket mangibaga met iti panakadua iti responsabilidad. Di ba dong ket kayat na koma tinapardas a kwarta gapu tanabannog iti kinabanayat ti normal a trabaho. Ngem iti kamaudianan mas napardas pa iti dimteng a problema. Daytoy tinapintas a panangipalagip. Saan namin a diskarste ket kinasirib. No ti kita ket nagtaod iti panangalilaw ti kinapardas na ket saan na bentaha. Mabalin laeng dayta amang ipardas iti panagdanon mo iti dusa. Ket no panunutin tayo. Kasla adda connection daytoy iti problema dagiti kalding. Iti umuna ti bukod akina comfortable ti akin animal ti naiyon una ngem ti mula ti karuba. Ditoy met ti bukod a panggep a makakwarta ti naiyon una ngem ti talekken sa lunat dagiti gumatang. Agsabali ti sitwasyon ngem magpada ti ugat. No nasiat para kaniyak saan ko unay a panunoten ti epekto iti sabali. Ngem saan pay dita malpas ti leksyon para ken Badong. Taadda pay may sa arabii at ibukod na met nga inarami tinagbali namang buteng ken kuana. Nasipngit ti barangay. Dagiti tanud a masapul ko mga agronda ket mariribukan. Ta saanen nga agsilaw dagiti street light. Ket iti nasipngit adalan ti imahinasyon ti tao ket napardas nga agtrabaho. Adda makunkuna nakakita iti white lady. Adda makarinig iti uni ket kasla adda aswang. Adda makakita iti gumgaraw iti adayo ket ti panunot na dagos ket kaprewen no multo. Nakakakatawa ti panagsasarita dagiti tanod. Ngem no kita na nalaing adda pudno apunto iti likod ti katkatawa. Narigat ti trabaho dano awan ti silaw. Ti streetis ket saan laeng nga dekorasyon iti dalan. Paset dayta ti seguridad. No nalawag ti lugar, nalaklaka ti panagronda, nalaklaka makita no daspetsoso at tignay, ken mas basit ti buteng dagiti agnaid. Ngem mapay a nasipngit, kaputa adda ng pirdi kadagiti street light, ket iti panakisarita. Maamam mo anibadong ti adda iti likudan dayta. Pinarsakswen no pinirdi na dagiti silaw. Isu nga dagiti tanod amang protektar ko iti barangay. Mapilitan da ita nga agronda iti lugar anibadong mismo tinangaramid a nasipngit. Dayta ti maysa a nakaskas daw a kontradiksyon. Adda tao ang mga ramid iti gulo, kalpasan na dagiti sabali ti masapul nga ag-adjust tapno masolbar ti gulo a pinarnuay na. Dagiti tanod ti mabuteng, dagiti agna iti mariribukan, ti barangay ti agbayad iti pannakatarimaan, ket ni Badong.
Kasla saan pa'y adagos ang maawatan ti kinadagsen ti inaramid na. Saan pa'y laeng a street light ti pakaseknan. At damit plano amang perdi kadagiti alad iti igit ti dalan. Dagita nga alad ket saan na basta laeng naikabil. At dagasto ti barangay na pinturan ken adda mula wenno sabong ang maikabil tapno mapintas ti lugar. Para iti daduma, dahil takit simbolo ti panagurnos ken panagdari pato iti komunidad. Ngem ni badong kayat na pay nga ikaten wenno dadailen. Isu nga dagiti kakadwa na ket nalawag amang ketket. No saan mo kayat ti proyekto? At dawagas ang mangibaga iti reklamo. Mabalin amapan iti barangay, makisarita, mangited iti rason. Ngem ti panang perdi iti sanikua ti komunidad gapu laeng ta saan mo kayat dayta. Saanen a simpleng opinion. Dagiti tattao amin ti mangbayad iti resulta. Ket ditoy napintas ti reaction dagiti tanod ken dagiti agnaed. Amuda ano baybay anda ni Badong, mabalin a dagiti streetlight laeng ita, dagiti alad inton sumaruno. Ket no kanayon ang maawatan na ngawan ti resulta ti aramid na, mabalin a dumakkel pay ti gulo. Isu nga masapul alapdan, ngem adda komedya pay iti pan nakabuteng dagiti tanod. Uray dagiti lalaking aglastog a napigsa. No nasipnget ti lugar ket adda agsaw iti white lady, agbalin met a napardas ti tignayda. Adda agpadas pa iti pigsa ti dano ken nagpapigsaan. Kasla kay adda nga ipakita nga awan ti butengda. Ngem no dumteng ti rabii sa balimet ti istorya. Ket iti kasta a sitwasyon nagplano da nga agronda ken bantayan ti lugar. Saan laeng atapno kitain no adda mang perdimanen no di kitapno labdan ni Badong iti planona. Adda pay nangusar iti puraw nga ulay tapno agparang a white lady. Ket daita tinagbalin a kasla sulisog ken kuana. Idi makita ni Badong ti puraw a figura iti kasipngetan ti tao kasla saan a mabuting iti si asi naman ket dagos a nagtaray. Tila kaya-kayat amang pirdi iti streetlight ket isumet tinangrugi nga agbuteng gaputa awan ti streetlight. Tinasipnget a lugar a bukod na at tinulungan ang mga ramid ket isumet tinagpaandar iti bukod na nga imahinasyon. Dayta ti irony iti amin. No saan na ko maapinirdi dagiti silaw, nalawag ko matidalan. Ket no nalawag ti dalan, nalabit nakita na dagos asaan apudno a white lady ti puraw a makita na. Ngem gaputa bukod na nga inaramid ti kasipngetan. Bukod na met tinagbayad iti buteng. Nagtaray ni Badong nga gingga iti balay, ket uray idi nakadanon, kasla ti panunot na ket adda pay laeng mangsurot ken kuana. Dagiti adda iti balay ket mabigbig daan nakabutbuteng unay tinapasamak ken kuana. Ket idi maamam mo apuraw nga ulay laeng tinambuteng, nagbalin adakkel akat katawa ti sitwasyon. Ngem saan laeng a prank ti kayat ipakita dayta. Ti white lady ket nagbalin awagas tapno marikna ni Badong ti epekto ti kasipngetan a pinarnoay na. Dagiti tanod nga inis isupona at akrot ket kasta ti marikriknada kada agronda iti awan silaw. Ti problema apara ken kuana ket kaslabasit laeng, idi maiparanas ken kuana nagbali na dakkel. Ket kalpasan ti katkatawa. Simrek ti tunay a responsibilidad. Naipakita ken kuana ti maipanggep iti streetlight a pinirdi. Saanin ang mabalin nga agliklik laeng. Masapul ang maurnos dagita sakbay nga amoen ni Kapitan tinapasamak. Ket ti gasto iti pan nakatarimaan ket saan arumbeng ang maipasa kadagiti inosente nga agnaed no addamit nalawag a responsable iti pan nakapirdi. Dayta ti leksyon na makita iti aminatallo a napasamak. Dagiti kalding ket saan nadakes a mismo. Ti problema ket ti panagbaybaya ti akin kalding. Ti bulbulong ket saan nadakes a mismo. Ti problema ket ti panangaramid iti saan ang mapaneknikan nga agas ken panangalilaw kadagiti gumatang. Ti streetlight ken alad ket awan ti basol. Ti problema ket itaw amang perdi kadagiti gapu iti bukod na akinaulbod wenno sanaan nasayaat a panunot. Ket kadagiti talot ti solusyon ket agsubli iti maysa a banag responsibilidad. No adda animal mo bantayam, no adda ilaklakom. Siguraduem apudno ken saan ang mga lilaw. No adda sa niku ati barangay, respetuem ta saan laeng a para iti maysa a tao. Para dayta iti amin. Napatigmet ti papel ti komunidad. No awan dagiti karuba a nagreklamo may panggep iti mula. Mabalin nga agtultuloy ti panagbaybay a kadagiti kalding. No awan dagiti tattao anang sukimat iti peke nga agas. Mabalin nga ad-adu pay ti maalilaw. No awan dagiti tanod anang bantay kadagiti streetlight ken alad. Mabalin nga adadupay ti mapirdi. Ti panagkikinita iti maysa a barangay ket saan a panangaraman iti biyag ti sa baligapu laeng iti tsismis. Adda sa bali a klase ti panagkikinita a kasapulan. Ti panangipateg iti seguridad sa niku a ken karbengan ti tunggal maysa. No adda makita a problemang mga pektar iti amin saan na masapul nga aguray agingga a dumakkel. Para ken Badong do a sitwasyon tinangipakita no kasano kapardas, abumales ti dakes, a diskarte.
Idi kayat na tinapardas ako arta na pasamak ti pan nakasukimat iti peke nga agas. Idi pinirdi na ti silaw tapno maaramid na ti kayat na iti rabii, ti bukod na akasipngetan ti nang buteng ken kuana. Saan nakasapulan ti milagro tapno bumales ti resulta. Maminsan, ti natural abunga laeng ti bukod a desisyon ti mangsurot kada tayo. Kedda ita ti may sa abanag a nasaya ata panunuten. Adu kadagiti problema ti tao ket saan agaputa awan ti ammo no ani at ti umno. Ammo na met. Amo ti aking kalding a masapo labantayan ti animal. Amo ti aglako asaan a nasayaat ti mga lilaw. Amo ti mangpirdi iti streetlight asaan a bukod na dayta. Ngem ti bukod a kayat ti mapangruna, ti amo ket may ilaksid. Isu nga ti tunay a panagbalbaliw ket saan laeng a panangammo iti lintig. Masapul ti panangawat no apay nga adda dayta. Ti tali, ti kalding ket saan laeng nga tali. Proteksyon dayta iti panagtrabaho ti karuba. Ti kinapudno iti panaglako ket saan laeng a business rule. Proteksyon dayta iti talek ken salunat ti tao. Ti streetlight ket saan laeng a bombilya. Seguridad dayta dagiti pamilya nga aglabas iti rabii. No maawatan dayta nalaklaka a makita no apay asaan a basit ti biddut uray basit ti banag a pinangrugyan. May sa akalding laeng. Nga mabali na mapirdi ti ani. May sa abotelya laeng ti peke nga agas. Nga mabali na maalaw ti may sa masakit. May sa streetlight laeng, ngay mabalin a sumipngit ti paset ti barangay ken marigatan dagiti tanod, ket iti kamaudianan. Saan a white lady ti kang runaan a mabuteng ditoy. Saan metakalding ken saan metapulis. Ti rumbe nga pagbutngan ti tao ket ti panagbalin a kampante iti bukod na abidot. Tano kanayon nga ibagam a basit laeng dayta. Awan met makakita, wenno makakwarta akmet mabalin asaan mo a mapansin a dumakkel met ti epekto. Ti barangay ket kasla pamilya adakkel. Adda agmula, adda agtaraken, adda agtrabaho, adda agbantay, adda aglaklako, ken adda mangidalan iti komunidad. Saan apareho ti biagda, ngem agdidinagos ti epekto ti aramidda. No responsibility maysa adda sa bali a masalakniban, no agbaybaya ti maysa adda sa bali a maperdi. Isu nga no adda maala tayo kadagitoy a napasamak daytoy siguro. Saan kasapulan nga agbalin a perpekto tapno agbalin na nasaya ata karuba. Masapulay nga panunote na titunggal desisyon at da epekto iti sa bali. Sakbay nga ibulos ti animal, kitain no sa dino ti papanan na. Sakzay nga ilako ti produkto, siguraduin no pudno ti ibagbagam. Sakbay nga perjain ti saniku at ti barangay, laglagi pen nga saan mo day taabukod. Ta iti ka maudianan, ti tao nga agrespe iti daduma ket saan laeng nga mangliklik iti multa, reklamo wenno pan nakadusa. Mangbangbangon isuna iti lugar a nalawag na talget ken adda panagtalik. Ket no adda kasta a panagtalik iti may sa barangay, saan akasapulan ti white lady tapno agtalinaid anawrnos dagiti tattao. Ti kinaam mo iti umno ken ti panangako iti responsibilidad, isu ti tunay amang bantay iti komunidad.